Terus nyari-nyari Bang Udin, kagak ketemu. Kata dia, kita makan bakso dulu sekalian ngaso. Baru kita nyari Bang Udin lagi, gitu ceritanya. Ya. Jadi temen-temen lo semuanya udah pada makan bakso tuh? Ya. Udah, Bang. Aduh. Emang berapa banyak sih, Put, temen lo yang udah pada makan bakso tuh? Cuma 30 orang, Bang. Hah? Banyak. 30 orang? Bang, udah deh, kasihin aja, Bang. Terlanjur, Bang. Gue pengen nulis surat ke dia ya. Ditulisin surat ya. Ji, engkau ada-ada aja nih. Ntar kalau ketahuan nyamun bagaimana? Ya, dia kan lagi kagak ada di sini, nggak apa-apa. Lah, nih, kalau begitu caranya, jadinya Ai sama aja mengkhianati cintanya nyamun dong, Kong. Ya kagak, Din. Ini kan cuma buat iseng-iseng doang. Enggak deh, buat ngisi waktu kan. Deh, lu bantu isi ya. Ini kan ada ceweknya tuh, pas banget, ceweknya cakep. Dia pengen ketemu ame cowok yang baik hati, royal, dan pakai kacamata. Kong, nah, kan cocok sama gue, Din. Kacamata ya? Iya, ya udah lu bantu di sini, ntar gua kasih duit deh. Iya deh. Iya, jangan lupa sekalian ntar lu posin suratnya. Oh, jangan posin, Kong. Hah? Aye pengen kirimin pakai burung Udin aja. Hah? Burung Udin. Pakai burung merpati Udin aja. Ya. Lu pada tuh burung Udin. Bang Udin, Bang Udin. Apaan nih? Bang Udin. Aduh. Nama Bang Udin. Bau. Nih, Bang Udin diumumin sebagai pemenangnya. Hah? Asik. Kuis. Asik. Din, pemenang apaan? Kuis, Kong, yang tadi. Oh, yang lu tadi lu bilang lu tulis? Iya. Oh, ini. Waduh, cepet amat deh. Iya. Perasaan baru seminggu. Ya kagak mau apa. Iya. Mi, mendingan sekarang kita ngaduin aja ke nyamu babe. Ya ilah, lu kemarin anak kelas 4 minta ditraktirin. Sekarang lu lagi. Ya itu kan anak kelas 4. Kita anak kelas bulu. Beda Iya. kali. Iya. Kan anak kelas bulu, anak kelas bulu. Iya, lu mah kelas barak bercula 1 lu mah. Din. Masa sih? Lu kan udah dapat hadiah gede-gedean. Masa sih nggak neraktir mulu? Udah deh nih. Gope ya. Lah kan ada gambar lu gope di belakang rumah. Ya udah nih, nggak ada tawar menawar lagi ya. Nih 1000, lu bagi rame-rame. Rame-rame. Ya lo setera mau beli kuaci kek. Yang penting 1000 udah. Sono. Bubar. Lu jago lu. Udah dikasih. Ngolok lagi. Aduh. Udah berapa banyak ya yang minta traktir sama Ayah sejak Ayah menang kuis itu. Kalau dihitung-hitung sih ada 1000 orang kali ya. Dari mulai babe, Nya, Puput, Umi, keluarga Polisa, keluarga Posame, keluarga Pogambreng, keluarga Berencana. Copot copot. Lu ngagetin aja lu. Bang Udin ngomong sendiri ya, ntar kemasukan setan lu. Emangnya kenapa sih Bang Udin? Dari kemarin kayaknya Bang Udin gara-gara menang bengong mulu dong kelihatannya. Ya habis gimana kagak bengong, Mi? Hadiah dari kuis entu belum gue terima dari panitianya. Gue masa udah mesti ngeluarin duit banyak banget. Ya, iyalah. Iya ya. Kok udah 3 minggu lebih belum dikasih-kasih juga hadiahnya? Nah, itu Mi yang gue bikin bingung. Katanya sih nganterin hadiah tuh susah banget. Ada urusan ini dulu lah, entu dulu lah. Pokoknya rese dah. Ya udah deh. Gak apa-apa bagaimana? Gue heran nih makanya. Udin. Udin. Temen ayah minta ditraktirin tuh. Aduh. Baru aja dikeluhin. Ini ada lagi yang mau minta ditraktirin. Put, bilang sama temen lu, batas waktu traktir udah tutup. Bilangin. Temen lu siapa sih? Ah, dia pan tahu kalau Bang Aye ini adiknya Bang Udin. Jadi dia menganggap Bang Udin temennya dia juga. Nah, ya. Terus dia minta traktir juga. Put, mendingan lu sekarang bilang sama temen lu, Bang Udin duitnya udah habis. Bilang, bilang. Tapi dia udah terlanjur makan, Bang. Hah? Makan apa? Ah, makan baksonya gitu. Makan baksonya bagaimana maksudnya? Bang, apa? Tadi kan teman-teman Ayah tuh minta traktir. Terus nyari-nyari Bang Udin, kagak ketemu. Kata dia, kita makan bakso dulu sekalian ngaso. Baru kita nyari Bang Udin lagi, gitu ceritanya. Ya. Jadi temen-temen lo semuanya udah pada makan bakso tuh? Ya. Udah, Bang. Aduh. Emang berapa banyak sih, Put, temen lo yang udah pada makan bakso tuh? Cuman 30 orang, Bang. Hah? Banyak. 30 orang? Bang, udah deh, kasihin aja, Bang. Terlanjur basah. Lah, Bang Udin kenapa? Bang Udin, Bang Udin. Aduh, ada-ada aja si Udin ya. Belum dapet hadiahnya, udah main traktir-traktir aja. Coba, kalau misalnya hadiahnya nggak datang-datang gimana tuh? Waduh, bisa tekor ya nggak? Tekor bener kayaknya. Oke deh, kalau begitu kita lihat nih hadiahnya datang apa enggak. Makanya kita terusin lagi lenong bocahnya. Sekalian kita semua minta ditraktir aja sama si Udin. Abis ini kita ke rumah Udin yuk. Iya. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nih? Apaan lagi nih? Duh, ini TV nih. TV. TV. Oh, hadiahnya si Udin? Iya. Iya. Yang menangin terus lenong bocah aku tuh. Apa? TV. Wah, TV. Jadi ini namanya nih Udin. Iya. TV. Lah. Oh, selamat ya. Terima kasih, Bang. Terima kasih, Bang ya, makasih. Iya, yang ditunggu-tunggu sudah datang. Makasih banyak, Bang ya, Bang. Ya, tapi tunggu. Masih ada lagi masalahnya yang harus diselesain. Apaan lagi sih? Tadi tehnya ngasih sesuatu nih, Kaye. Apaan tuh? Apaan tuh? Kertas ya? Iya, bukan kertas aja. Aduh, kaki gue sakit, Din. Dengerin ya. Si pemenang dalam hal ini si Udin. Iya, betul. Wajah Udin Membayar dong. pajak hadiah. Masa si Puput? Membayar biaya administrasi, membayar biaya pengiriman, Lah, lo bayar. dan memberikan tips untuk orang yang nganterin hadiahnya. Aye tuh aye ya. Iya. Bayar Jadi, lagi. Kira-kira jumlah seluruhnya tuh kurang lebih 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Iya. Nah, lo. 100.000. Bang, rugi, Bang. Iya, demi TV bayar aja. Ya Allah, Beh. Nyak, talangin dulu dong, Nyak. Ntar ayo bayar dah. Duit gue udah habis buat traktir temen-temen lo kemarin. Udah minjem juga sama gue. Duitnya juga, Aye juga. Duit lu apaan lagi? Ah, udah deh. Insya Allah ayo bayar, Be. Talangin, Be. Udah, gue kagak punya duit. Udah, mendingan TV bawa aja lagi deh, ntar dah. Oh, TV-nya kagak mau dibayar nih. Iya, ntar nanti. Gak ada duit. Aduh, apa sih TV-nya? Gimana sih? Menang hadiah. Salam. Untung malah. Siapa ya? Siapa ketemu dengan Kong Sanusi? Siapa lagi nih? Iya. Meneh lagi nih. Oh, Roro. Senang bertemu dengan Anda. Sama. Siapa lagi nih? Cakep juga nih. Apa? Boleh nih. Apa Kong Sanusi yang mengirim surat ke kontak jodoh itu? Oh, iya bener Aye. Oh, situ yang namanya Munce yang Aye kirimin suratnya ya? Iya, bukan. Bukan. Iya, bukan. Ini siapa? Ini siapa? Di fotonya Munce. Iya, maksudnya begini. Ayan tuh cuma pengurus dari kontak jodoh entuh. Tapi yang Kong Sanusi suratin itu loh biasa. Ya biasa siapa? Apaan sih? Anggota yang Aye kelola. Oh. Jelasin dong. Siapa? Ngobrol dari tadi kek. Terus yang cewek yang Kong Sanusi suratin itu? Hah? Itu Siapa? cuma pakai nama samaran doang. Hah? Nama samaran? Bukan Munce, Tapi jangan bukan. jadi. Bukan Munce. Bukan Munce. Siapa nama aslinya? Namanya Mumun. Mumun. Nah, lu kok. Ntar gua panggilin, Cie. Ya Mumun. Ya Mumun kok. Ayo. Pulang, gong. Ayo pulang. Ah, makasih. Gimana? Oh, begitu ya, begitu ya. Hah? Cemburunya gede lo ya. Gak cuma tukang sayur.